Lo mcimbi lomkhulu lobitwa ngekuthi uvukile uyaphila celebration bowubanjwe itolo kaMkhweli esiphofaneni. Bantfu labangetulu kwetinkhulungwane letimbili bebaphume ngetinkhani batosekela umhlonishwa wabo Mduduzi Gawuzela Simelane. Kulo msebenzi bekukadze kunetindvuna tembuso kanye-ke nemalunga ephalamende. Lo msebenzi bekasekelwe tinhlangano kanye netinkampani takuleli. Umhlonishwa wasesiphofaneni Mduduzi Gawuzela Simelane ubese-ke uhlaba sigozwane ngetingubo kanye-ke nekudla kubogogo nabomkhulu. Awu ngathi akhule aphopho. Sifiso sethu sazivele sifisile ngoba siyathi setawukhula. Kuya ngitawunika la, kuya la. Ngithi ufuna ukuthi ube ngangami. Ngegama likaJehova. Hallelujah. Ya, ube ngangami.